Assalamualaikum, halo semuanya, kembali lagi di channel aku. Kali ini aku bakal buat cute squishy collection. Jadi sebelum video ini dimulai, kalian jangan lupa untuk klik subscribe dan di like channel aku ya, sampai 200.000 subscriber. Langsung aja kita mulai. Oke, untuk yang ke 8 aku untuk yang ke 7 aku suka squishy yang namanya itu. Ini dia. Jadi ini yang replikanya musisi. Ini slow banget. Wah, ini super cute banget. Ini kalau nggak salah ini yang replikanya. Ya next buat yang ke-6 aku suka sama squishy. Ini dia. Jadi aku suka banget. Walaupun ini ada gambarnya, aku suka. Ini nggak cute sih, tapi suka gitu aku. Jadi ini lebih slow ya, dan soft. Ini baik kawaii squishy. Buat yang ke-5 aku suka sama squishy, yaitu ini dia rainbow keong. Tapi yang penting ini jelas keong. Ini jadi super slow banget, kalian bisa lihat. Wanginya juga enak banget. Enak juga basis. Buat yang ke-4 aku suka sama squishy. Ini dia lay footballnya atau lay and kaki. Lay and kaki. Tapi kami suka main di bawah. Ini super soft banget. Sebenarnya soft tapi udah enggak karena aku kasih air. Tapi nih ya kasih air tambah slow. Enak banget. Oh my god. Buat yang ketiga aku suka sama squishy. Ini dia sugar sweet yang panda. Tapi ini nggak tahu ini license atau enggak. Tapi aku punya packagingnya. Tapi kalian bisa komen ini yang license atau enggak. Ini packagingnya tulis itu sugar sweet loh. Buat yang kedua aku suka sama squishy, yaitu ini dia Eye Blue Great Doll yang berry. Ini di factor sumpah ini udah parah banget. Entah kenapa, padahal ini jarang banget aku squishy parah. Ini ya, ini nih udah di fact parah banget. Ini ada itu ya, belum. Ini bocingnya warna pink. Jadi dia ini super slow banget. Aku suka, wanginya enak banget sumpah. Aku suka banget sama ini. Buat yang terakhir, yaitu buat yang pertama, untuk cute squishy collection, aku ada ini dia. Oh my god, ini soft banget. Ini yang biru ya, rainbow yang birunya. Ini slow banget. Packagingnya aja udah cute nih di bawahnya. Ini ya. Ini Cafe Panda by Squishy Panda. Oh my god, ini enak banget. Kalian wajib beli, oke? Wajib beli. Sumpah ini enak banget dan soft. Kali softnya jadi gampang di fact. Jadi segitu dulu video aku. Jangan lupa untuk di like, comment, share, and subscribe channel aku ya. Kalian bisa komen di bawah aku mau bikin video apa lagi. Bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.